Hello, hello. Hello. Hello, hello. Mipi ho, nabonchauvin jingkah pha. Jingkah pha. Pakai aphai. Phat jousen. Phat jousen. Pakai apha. Koma che chibai bol kit ute, nang nahung jin nom chom e, nang nahung jin nom chom e. Nang nahung jin nom chom e. Pathen vahchoila, vangei pi diuvin, van a vai ahom kit tai. Mipi ho ading nom chan ding khom u hite. Hello. Hello, hello. Hello, hello, hello. Hello, hello. Check, check, check. Eden kot kha ahong kit tai. Lut in Zion kho apah tai. Ka un, ka un lhan lam kelngoi nou ahung tai. Lemon, hallelujah, amen, hallelujah. Huhhing dingin ahung tai. Jan le ngaitah chun leiset hi angui jinge. Eden a lhute athou tai, amen. Hoiham sun ahsi atiu chu. Ka un, ka un lhandampu kelngoi nou ahung tai. Lemon, hallelujah, amen, hallelujah. Huhhing dingin ahung tai. Leng jouse leng le Zion a vaihompa chu. Mihemten sumil thei lou ding. Alungsetna akidang e, amen. Ka un, ka un lhandampu kelngoi nou ahung tai. Lemon, hallelujah, amen, hallelujah. Huhhing dingin ahung tai. Alem la sauvin van mithengte jouse chu. Tuisoh gil le leiset jong hi. Zion lo hen, hallelujah. Ka un, ka un lhandampu kelngoi nou ahung tai. Lemon, hallelujah, amen, hallelujah. Huhhing dingin ahung tai. Vangei pi diuvin, van a vai ahom kit tai. Eden kot kha ahong kit tai. Lut in Zion kho apah tai. Ka un, ka un lhandampu kelngoi nou ahung tai. Hallelujah. Amen. Phat hi akim jingin leinopna amang ji. Phat hi akim jingin leinopna amang ji. Leiset na kipana akim thei poi. Pakai hung lengin o, ni loupi lhun sah in. Genthei chaten leiset kimna adalhan o. O, Eden thah nom a chun neipui jin la. Lunghel a kenpi sa ho toh kilen khom le. Ka kipanau kimin vahchoi tavinge. Leiset hi ngai tapouvinge na gam a chun. Na dinga thohten chu gam chu akineppi. Lei kipana adiuva pah theilou. Zion mipi ho le lungsetna lal mel chu. Ni loupi hung kilang ding chu ave jing pon. O, Eden thah nom a chun neipui jin la. Lunghel a kenpi sa ho toh kilen khom le. Ka kipanau kimin vahchoi tavinge. Leiset hi ngai tapouvinge na gam a chun. Leilung don lungset hesohna jouse noiya. Tahsan hon kipa la sa jing ui. Amen. Adiuvin khovah hen Salem thah nom a chun. Na puikhomna ding mi ngaiyin agaldoh ui. O, Eden thah nom a chun neipui jin la. Lunghel a kenpi sa ho toh kilen khom le. Ka kipanau kimin vahchoi tavinge. Leiset hi ngai tapouvinge na gam a chun. Phat hi akim jingin leinopna amang jing. Leiset na kipana akim thei poi. Pakai hung lengin o, ni loupi lhun sah in. Genthei chaten leiset kimna adalhan o. Van gam a ka in gotsa um, mipi ho ibonchauvin dingkhom tau hite. Ana ngaito din Pakai chita. Lhatdamna gam nom a chun. Lhatdam Van a chun khatvei ichen ding. Kei dingin lhandampu hung thi ta. Ka lhagao huhdohna ding jeh in. Setdimna leiset ahin. Setna kona peldoh ding. Vangam nom hoitah a cheng jing dingin. Kum asot um ngailou. Kipana gam a chun. Kimgenthei um talou. Chumun a chun khatvei ichen ding. Hat tampi che jing ding um ta. Keima neivop jinge ti kahe. Manglou helin Pakai sin. Ichen khomna diu lima. Vetnom vetna umlou chamna lengpa. Kum asot um ngailou. Kipana gam a chun. Kimgenthei um talou. Chumun a chun khatvei ichen ding. Chungkam nom sala khopi a chun. Amen. Lilon hesoh genthei um talou. Kipana la sa jing ding ahi. Cholna peisoh ta ding. Nunnom jing ding chungkam in nom a chun. Kum asot um ngailou. Kipana gam a chun. Kimgenthei um talou. Chumun a chun khatvei ichen ding. Kei dingin lhandampu hung thi ta. Ka lhagao huhdohna ding jeh in. Setdimna leiset ahin. Setna kona peldoh ding. Vangam nom hoitah a cheng jing dingin. Kum asot um ngailou. Kipana gam a chun. Kimgenthei um talou. Chumun a chun khatvei ichen ding. Hallelujah. Pakai aphai. Phat jousen. Pakai aphai. Pathen in damna phat pha phat hoi eipeh kit uvin, tuni jong iti a imu kha lou u. Pathen in damna eipeh uva, jing thou thei a eikoi uva. Lhagao mei ti kou dinga eingansena te ho, sunjom kit thei dinga, aphat amun tah te ho, tahsa lhagao damna eipeh jal uvin, amasa penpen in Pa Pathen thangvahna eipeh uve. Bible chang mun khat hin simdoh inge. Pathen Lhagao Theng thuphon in eina peh u. Atahsan lou ho kahoupina tia ana peh Bible chang mun khat hin simdoh inge. Amos bung 3 chang 7 na chu hin sim inge. Dihtah mongin Pakai Pathen in alhacha themgao ho henga phongdoh masa louvin, imacha thil aguh in abol kha hih hel e. Athutheng isimnauva Pathen in ibonchauva dingin phatthei eiboh peh tauhen. Tuni ikimanchahna dingu program simlhahna nei inge. Tunia taona eilamkaipi dingu hi Evangelist Thenmang hung hintin, Pathen vahchoi la eisahpi dingu hi Nu Chinlam, District Headquarter, Pa Mimin, Nungah Hatboi. Amaho kona Pathen vahchoi la nangailhah diu hintin, aban le kipa thu sei ding Pa Thangjalet. Hichu tunia itaokhomna dinguva, ikimanchahna dingu program achom lama kahin simlhah hintin, tuin taona ana nei utin, Pathen in tuni chan geiya Lhagao Meitei ho tikou jing thei a eikoi jal uvin Pathen koma kipa thu seina nei utin, chukit le Pathen Lhagao vin jong aphat aphat na hin vil uva kum thum ahung val tan, eiho ngaichat phat phat dungjuiya Pathen eihin vil uvin, ama kiu hilouvin, avantil Gabriel jong in solpeh jiuvin, cherub jong hin solpeh jiuvin, hiche hin Pathen koma kipa thu sei utin, aban le malama jong Pathen in amaten o a eihung vil kitna dingun jong taona ana nei kit ute. Anina hin Pathen lhachate ni jong tunin taona ana kop utin, amani jong mihem ahi hon nalaijin, lhasam thei, tahsa jong hatlou thei ahi hon jeh chun Pathen koma taona ana kop ute. Ajeh tulai hi amanin jong asei jingin, atamjo hi imu ji hon lou ahi na, hijeh chun Pathen in hatna pe hon a, nam sunga pohgih ho jouse jong hi amani chunga atamjo kingam ji ahin. Sun jong umlou, jan jong umlou tia hi aphat aphat na hi phone call hung hung jing ahin, chu hi hetsuh kei ahin, chu jouse hi Pathen in thoh jou theina anei thei hon a ding Pathen koma tuni hin lhachate ni dingin atumbeh in lunggil tah in taona ana neipi kit ute. Chukit le tuni program tiho jong lolhing tah a Pathen eimapui uva ichai theina dingu toh ichengse hin taona ana nei utin, taochaina hi keiman hin nei tange, tuni bonchauvin ana tao tau hite. Hallelujah, hallelujah, kakipah uve Hepa, nacha neingailut nau, neilungset nau simsem lou, nachate chunga nangma neichan jal uva, na angsunga kipa thu kaseina te ho hih in. Hepa, nalhachate jong nangma nadinpi jing ding ngaichat na angsunga kathumna kataona te ho hih in, malama nangman ka program te ho jong lolhing tah a nangma neicheisah diu ngaichat a kathum khomna katao khomna te ho jouse lungset a neisanpeh uvin ti hetna chu athisan mantam tah a lhatdohna jeh Jesu namin a kahung tao khom uve. Amen. Tun program abana chal u hitin, Pathen vahchoi la sa ding in akou masang uvin, introduction khat hin nei inge kati, mi khat hin dindoh sah inge kating. Nu Kikim le insung mite, amaho hi Delhi a kona hung hin, tuni hi lai taona muna amasapen a hung hi jeh u chun, na dindoh sah u tin a, mipi hon jong imu nom soh kei diu hi jeh chun Nu Kikim le insung mite chu khatvei hin dindoh peh lou chun phante. Delhi a kona hung Nu Kikim le insung mite, mipi hon khut be peh u te, kipa ume, tou tauvin. Tuin Pathen vahchoi la sa dingin, Nu Chinlam District Headquarter, ama Pathen vahchoi la hung sa masapen in tin, aman hin sah jou jou le kipa thu sei ding, Pa Thangjalet, aman phat hin la in tin, aman phat hin la jou jou kit le Pathen vahchoi la sa jom dingin, Pa Mimin in akigotpi ding kahin hesah e, tun amaho phat na pe taute. Hallelujah. Nikho pha, damna mantam eipeu Pathen thangvah in um hen lang. Pathen vahchoi la, tulai igamsung boina nut toh kalungthima hiche kilang jing. Ichennau vannoi lunggimnan lungdim ta, ti la chu Pathen vahchoina lan ana sa khom u hite. Ichennau vannoi lunggimnan lungdim ta, kipana ogin jah ding athom deu. na mu lou la. Kigingsa um phat hita, jan hung lhung ding hita. Lungmong in um pou te, kiging phau te. Thil kidang ta, phat che dan kikhel ta, thutan ni ding anai dan, athu theng in eihil. Kisih in Pakai bel in, ijol ati dan phat in, na nga ponte. Thil umdan kidang ta, phat che dan kikhel ta, thutan ni ding anai dan, athu theng in eihil. Kisih in Pakai bel in, ijol ati dan phat in, na nga ponte. Pathen in vahchoi lai boncha ding. Pa Thangjalet umlou ham? Sopi u le nao chuang kikhom. Nangho koma kasei nom, kaphondoh nom khat umin, Pathen phattheibohna. Kachate lah a lhum pen pa Robert Lunkhopao kiti. Aman PhD jo jouvin aban kasim be nom e tin. PhD akichaina hitam kiti, aman ban sim be nom le kihol tang o kati le. Ahol in ahile America, USA gam a Harvard University kiti te noiya mi tamtah in asom aja, asang hijongle asom aja a mi in apply abolna a chun aman ahin mu in. Achu chu, hichea masang laiya Pathen thuphon khat nahon heuvin ati, iti ni hichu ken kahe tapon. Hichea lunglut tah a Pathen tahsan a hung jaote, hung jao ho, nachate, natuteu. Hiti tabang kitetna um le, nangho chate chu kilheng ding ahi ti chu namelchih uve, nahetdoh uve. Ana um chu na. Hiti ahi a chu Pathen thuphon, Pathen lhagao thuphon chu adih e kei chunga. Achutai ti chu nangho koma kaseidoh nom ahin. Chukit le Pathen koma kipa thu in seiuvin kati nom ahi. Nangho katepna. Ajeh chu helcha khat aphatchom dan chu helcha khat hi sei be leng. Aman America te sum a ijat hi kahepoi. Eiho sum a kum khat sunga chu alekha sim kah a chu postdoc tin pa, khat a doctorate degree jou a tina ahi. Achu kum khat sunga chu lha khat le lakh khat khat, eiho sum a lakh khat khat ahin pe diu ahin. Lekha sim a lakh khat khat sum sang kit chu, hiche tabang chu eiho lah a. Kei amasapen kahi bai lam hi. Kaloi ho lah a kasei le, Lamka sunga officer len pen in jong koimacha lakh khat sang um nai hih e. Nang chapa lekha sim a lha khat a lakh khat khat sang chu kipa um behseh e tiu ahi, atah jong ahin. Hiche chu nangho koma kahin seidoh nom e, kakipah e. Ijat jing sao jongle Pathen vahchoina dingin ngaicheng lenna tin sange. Jesu gam a lengte chu nitin ei nem e. O, chu gam chun hetsahte le kelngoi nou lenna khopi. O, ka ngai ngei je Zion khopi. Ngai ka bang pui, mu ka nom jing o, ka ngai Pakai. Lei genthei na gam hi dalha a, Pakai nang toh choldo ding chu ka lungtupi pen. O, ka ngai e, chu gam a lengte chu nitin ei nem e. O, chu gam chun hetsahte le kelngoi nou lenna khopi. O, ka ngai ngei je Zion khopi. Lamjot ka hi, ka hinkho hi, ngo chu gam jona ding le khao bang ei sun atam me ka lampi hi. O, lhun kal nga lal ka hi keima. O, ka ngai e, chu gam a lengte chu nitin ei nem e. O, chu gam chun hetsahte le kelngoi nou lenna khopi. O, ka ngai ngei je Zion khopi. Hetsahte le kelngoi nou lenna khopi. O, ka ngai ngei je Zion khopi. Pathen vahchoi la sah nau, Pathen phatthei boh peh tau. Pathen vahchoi la ngeitah tah in sadoh piu. Nu Chinlam ahin, Pa Mimin, chukit le kipa thuseina phat mang, Pa Thangjalet, amaho jouse chunga kipa thu isei uvin, amaho jal in Pa Pathen thangvah neipiuve. Program aban ichal masang uvin, tipna khat. Mipi in Pathen vahchoi la isah teng uleh, la lamkai ho in, lamkai ho a kona hung kihetsah dungjuiyin, Pathen in la eipeh u hi nga lhing tan na, hiche ho joh hi ana hahsah ute, ti hi lamkai ho kona tipna ahi jeh chun, Pathen eipeh ho, Pathen vahchoi la sah dinga napeh ho joh hi ana hahsah jiu tin, chukit le mipi langin jong la deilhen lam, la lamkai ho koma hin sei ji teng uleh, hiche ho joh hi ana lheng jiu te ti chu tipna kahin nei ahi e. Chukit le tun program abana chal u hitin, tunia taona eilamkaipeh ding u Evangelist Pathenmang, ama phat hin la intin, aman phat ahin lah sunga hi, Pathen vahchoi la sa ding nungah Hatboi jong ahin kou dingin kahin hetsah e. Hallelujah. Nabonchauvin Jesu minin chibai kahin peuve. Ivangpha mong mong uve. Pathen in phat pha eipeuvin, gal le tol um jongle, tunia jong lai muna kiloikhom thei a eikoi u hi eiho hatna ahipon, Pathen hatna jal ahin. Jan khat jan ni iha ahi jongle, kei deh deh hi ka BP jeh hin, ka lhulhop jeh in. Pathen lhacha teni hi, ajeh un jong kaga kimuto uvin le, amani jong achol mama in. Jan le imu ji talou uva, nampi pohgih poh a, asun ajan a taona puma pang ahiuvin. Ipang nauve ahivanga amani hin, ale soma tamjo a apoh u ahin. Hia hi igel a ahile, Pathen puina ahilou ahile, mihem hinkho hi leiset chunga hi umna ding chi ahitalou e. Hijongle tunin jong Pathen in phat pha eipe nalai uvin. Kei jong, jan hia lamkai pun phat mang dinga ahin sei a chun, jan hi jingkah a Pathen eihoupi na ho hi, eihoupi ti teng le hin kalungthim a kapohnat ho, kanatohna muna, chuho sei ding chu kana kigoh na, kalungthim a kagel lai hin, jan hin phat in pe in ahile. Chua hin tuni hin introduction tobanga kana sei jing khat hin sei inge katin, chuteng le taona khat vei in nei diu, tuni hin thu ni tobangin ahiloule topic ni tobangin cheu hitin, amasapen in Bible, Mark bung 12 chang 27 hi hin sim inge katin. Jou teng le thuphon hin simdoh inge katin, aban le nakihoulim leu hen phan tin. Mark bung 12 chang 27 na ahi. Ama hi, ama athi ho Pathen hilouvin, ahing ho Pathen ahi jo bouve. Hakhel a nakhel u ahi, ati. Pathen in athu hing isim u, ibonchauva din phattheiboh tahen. Pathen hi athi ho Pathen ahipoi. Ahing ho Pathen ahi jeh chun Pathen thangvah in um hen. Date 14 July 25, Pathen Lhagao Thuphon 34 a pat in 35 sung ga, 35 kah hin sim inge katin. Tahsa a kahin puidoh kami Israel te, kapuidoh sangin nangho, tahsa le lhagaova kangailut kachate kapuidoh nikho lai phat ho kei dingin ahah joi. Ajeh chu kei dingin nalhagao u kangailutna hi abei thei pon. Veuvin, kami Israel ten keima thu anit lou teng uleh, tahsa a ahinkho jeng jong kasuhmang peh jin. Nangho vang tahsa le lhagaova kavil kangailut kachate nahi jeh uvin, natahsa u jong kasuhmang peh pouve. Hallelujah. Nalhagao u kangailutna abei thei pon. Hiche hi kei dinga amaho kapui sanga nangho kapui ahahsa joi. Tun nangho vang mihem, nangho vang mihampha nahiuve. Tahsa a kanam deilhen kami Israel te kangailutna le lhagaova kadeilhen kachate nangho kangailutna achungnung jon. Hinlah hethem louvin tunin abang khat in kinelbom tamnan nanei lo tauve. Adih mong mong in, hiche kagel jing lai in, kanatoh jing lai hin, Pathen eingailut nau hi akidan ji hi kagel lai in, tu chunga hou lamkai ho, mi ambush a lut ho kagel in, inam u hi chan gei lom lom ahi, hichan a hamsetna eito ham ti hi kagel jing lai in Pathen koma kataovin, kamitlhi long in kanatohna a chun. Ajeh chu ipi ham tile inam u pohgih um lheh jeng in a. Ajeh chu depression, mi tampi hi depression in tampi hi aum in, numei chapang genthei lengvai, gamchang noiya, chuteng le neh le chah neilouva, hahsatna tampi jong aum e. Ahinlah, tunin eiho vang chu Pathen kouna oja a, ama ngailutna um ho, ama lhaving noiya kiloikhom ho hi, langkhat a lhagao le tahsa a chun cholna jat chom chom um e hijongle, lungmonna khat, kipana khat, hamphatna khat imu tah jeh uva chu, Eiho vang chu ilungthim u hi chuti lom lom a, serious tah a le, lou le, ipi ham, jat chom chom a, ama lama suicide kibol ding jong itahsan pon na. Loi khat hi exam fail jeh ham, ahilou le depression jat chom chom insung boina ho jeh a hi, jang vannoi a hing nom talou, inam sunga um ding katahsan ahi. Hijongle, eiho hi Pathen in mi hampha nahiuve, kangailutna kakouna o ja ho hi, mi vangpha chungnung nahiuve ti hi, ihamphat dan u hi, mi tampin geldoh ji hih jongleu hen. Tunia hilai muna hung chengin, igeldoh thei jiuvin iPau Pathen thangvah in um hen. Tunin kasei nom chu ipi ham tia le kanam mite ho. Kana sei jing tan, tu chunga Pathen in, ilhagao u angailut behseh jeh a eivil nau hi, hou lamkai ho hin, Pathen hi athi ho Pathen hilouva, ahing ho Pathen ahi hi ana hekhel louvin um le, ana um kha pau hi, tunin ivet nai le hin, vangset um lheh jengin, ajeh chu athi ho Pathen hilouva, hingjing Pathen ahi dan, tunia ama hi, ima jouse chunga vaihom le, chuteng le thanei ahi dan, Alpha le Omega Pathen ahi dan, aboncha ama khutsem a vannoi pumpia, thil mumo muthei, chuteng le thamkha thei thamkha mo hijongle, ama aboncha ama ahi hi, hou lamkai hon, kicheh tah in hechen leu, hitabanga kinelbou tamna ho jong umlou ding katahsan ahi. Chule Bible hi Pathen in vannoi dinga ana peh athu ahi. Ahinla, Bible sa, apepa sanga hi Bible angaisang joh jeh uva boi ahi. Tuna themkhat kasei ding ahi. Athupepa sanga hi Bible sang joh a ikoi khah jeh uva kipal ahiuvin ahi. Chukit le Bible ipom uva ahile asunga thu ho hi ijui kit u le hinna inei diu ahin. Ijui lou jeh uvin Bible katahsan e ti hon kani le lou uvin, khamna thei jou uvin, neh lou neh ma ane uvin, kina bou tam abol uvin, chuteng le mi setna ding ahol uvin, chuteng le ipi ham mi thina ding na atong uvin, teng le ipi ham, neh le don a akitim pouvin. Hichu Bible ipom ngal le hichu chu bol lou ding ti Bible a kijih chu la. Ibola inam pumpin hitobanga chonset ibol lou ham? Bible le kapom e tia le ibola athu ijui lou ham kati chu. Seilou ding tampi sei uvin, ahinla, hiche chu Bible katahsan in, Bible kalval adang bol lou ding ahi tiuvin. Adang hol be lou ding ahi tiu le, asunga thu khu ijat ijui u tam kati chu. Hou lhacha, hou lamkai hon jong ijat najui u tam ti hi het ngai ahi. Bible kalval a adang pom lou ding ahi a le, atiuvin, adang pom lou hel atiuvin, doctrine tamtah asem uvin, dan thu tampi hi amol amol a boldoh uvin. Hiche chu ipi a kibol ham tile, dan le mol asem u chu, ajou le kahin sei ding ahi. Hijeh a chu tunia hi Bible kapom e ti uva le, asunga thu apepa chu ija diu ngai chu. Ipi tile kija lou ham? Chukit le Bible lama, Bible jilna lama sang tahtah inei ho hin, vangam lhunna ding le sochatna dinga jil hileu, chubana lhagao mangthai ding matna dinga jilna nei hileu chu, tu chunga vannoiya amisemte, alhagao ngailupa, ama eikouna ho hi a-o aja diu chu. Ipi jeh a ja thei lou ham tia le, a Bible jil u hi, tunia hi lhagao mang matna le sochatna dinga kijil hilouvin. Bible jil u hi lhagao mang khohsahna dinga jil hilouvin. Abana neh le chah kiholna dinga jil ahiuve kati nom ahi. Ipi jeh a kasei ham? Bible ijil uvin, interview a iche uvin, tunia, ahilou le, hi interview a ipass lou va le, black business a lut jong um ji ahi. Bible hi tunia job tabanga ahilou le government service tabanga hi ibol uva. Pathen natoh hi tunia hi kineh holna bama ibol uva. Mi lhagao ingailut lou hi chu. Bible hi jil a le lhagao mangmatna ding mang u hitin, hileu hen. I houbung uva ibol a, drug addict hi ijat um ding ham kati chu la. Hou lamkai hon hiche lhagao mangthai le, chuteng le Pathen natoh dinga, Pakai lenggam natoh dinga jil hilouvin, itumpi ding uva ijil jeh uva hi, tu chunga hi Pathen aw ija thei lou ahi. Tuni ngaima pou te ka sopite ho. Nommo sa pou te, ajeh chu pohgih depression ahilou le chu jeh a hi kinei ahi. Ipi jeh in, itoh ding kin itoh lou jeh uva, tunia Pathen in eivil nau ho jong idem jing jeh u, idem jing u hi phalou u chu. Tuna ibol a chu, tuna kasei nom kit khat chu ipi ham itile, hilai dem a pan hala ho hin, koimacha jong counseling bol kha hih ve tau Pathen thu a. Bible thu gahil hih ve tau. Platform a jong sei kha hih ve tau. Stage a pulpit a jong Pathen thu sei kha hih ve tau. Hilai demna hi bang sia so uva, abol uva. Khatvei chu kadonbut in. YouTuber ho hin, neh holna ding lampi dang nanei lou hijeh a, mi jouse YouTuber soh gam nahi tauvam kati. Dihlou ham o. Adih chacha kasei e, Pathen jal a chu. Ajeh chu tunia kasei ho hi, tunia kin kasei louvin, Pathen in pha asah ho kasei e. Ikisuh diu ngai e, tunin sopite ho. Kin lai thu kamo sei sei ahipoi. Tunin, veuvin, inam le igam hi kipuna ahi. Kum ijat Pathen na platform a ijat, tunia hou lamkai hon, asei tabang bang u, doctrine dihlou ahi, khuti ahi, ahilou le hitabang chu ahi, amaho mission adih poi, amaho chepi dan adih poi, ahilou le khuti ahi, hiche ahilou le hiti ding ahi ti hi, platform ijat a kisei ham. Atulai a, asei tabang bang hi, kum 30 val kana sei ahitai. Hallelujah. Ipi jeh in, Pathen adih tah in ihou pouve kati nom in ahi. Pathen thu jong hi dihtah in ikihil pouve sopite ho. Pathen hina jong identity ihe pouvin ahi, eihon jong ikihet pouvin ahi. Akhutia le tuna akhel ding mong hi, kinel ding mong ahiuve ti kaseidoh nom in ahi. Ipi jeh in, tuna ithu het ho, ithu jah ho hi, tunin vang, hilai muna atahsan ho. Tuna hilai muna muchen ho. Tunia hilai muna, tuna athu ja ho. A-ogin ngaiya, ipa u Pathen, hatchungnung Pathen, Alpha le Omega in, eivil nau hechen ho vang, ilungmong uvin, mi hampha uvin, ivangpha uve. Hallelujah. Hiche khel a um tapon ahi. Tunia kum 3 sung eivil pau. Tuna a-o ja ho hi. Kon ijat sei jongle tunin. Veuvin, mi hampha ihiuve. Hallelujah. Ahechen lou thusei maimai a kidoi ding hitalou. GMFDI dia subei doh u te subei phat nahitai ti ho pou chu. Hung subei tang vo. Ibola kum 3 hichan geiya subei ding tiuva subei lou nahi uvam na. Pathen in nabungbua natun ding nalai. Hatchungnung Pathen toh ikidou kha le boi ahi na. Vantil ho, Michael Vantil in aven ahi. Vantil hon jong aven jing ahi. Tuna eiho jouse atahsan ho jong vantil in eiumpi u ahi. Accident theina ijat katoh tam Pathen in eihuhdoh e. Hallelujah. Pathen in akhut in eidom e. Kakeng ho jong akisukha poi, kalu jong akitong kha poi. Pathen kathangvah ahi. GMFDI a kahung kal vei li vei nga hi accident katoh in imacha kati poi. Hallelujah. Tunin kangaito a le, tunin Pathen o hi ipi a ijah thei lou ham. Blind a Pathen ihou jeh u ahi kati nom in ahi. Blind iti teng le hin, hisap don ham ahilou le, kimuchen tahtah louva, ahilou le, ipi ham khat thil khat chu target neilou a ikap mai le, kikha teitei chu. Target neilouva, bang khat chu ikap mai le, ahilou le, a point, ahilou le, target point chu ikha lou, i kap a, target chu i doi lou ahile, kikha thei lou a, i mo kap kap ahile, abang ho chu kikha thou chu na. Ahivanga tua hi, eiho hin Pathen i hou hi, koi chu i hou ham ti i het lou, blind a i hou bou chu. I lhunna diu jong hi apouve, sopite ho. Pathen jong ei het lou ahile chun, recognize ei nei lou ahile chun, mi vangse hi diu chu. Hijeh a hi, tunia hi, keima kelngoi hon ka o aheuvin, ken jong amaho kahe, ati lou. Tuna amaho a kona koima chan ei lahpeh talou ding, mihon ei lahpeh talou ding, kei khut a kona ati chu la. Atu tia le tunia, nang Pathen in, na lhatdohna, na huhhingna, na lhunna ding, van khopi, athisan a ei chohpeh pau hi, tuna na muchen lou ahile, iti ba na tahsan thei ding ham? Tuna Bible i jih lou i het nau, tunia hi, van gam i lut diu ahipon ahi, i het nauvin van khopi lut pouvinte. Hijeh chun tunin sopite ho, ha khel a, akhel u ahitai, ati. Bible kan simdoh na chun, ha bol a bolkhel mong mong u ahitai ti chu. Ipi jeh a bolkhel u ham? Tuna Pathen a lhagao a eivil pau, aman ei ngailutna ho, hechen thei lou. Tuna Bible ka pom e tia jui lou ho hi, tuna aseina hi chu. Bible ka pom in a kalval kan, adang um tapoi. Ahilou le hiche kalval um tapoi. Adang hol be talou ding ti hon. Ibola kani ibol uva, black business ibol uva, thil dihlou lou ibol uva, neh le chah kitim lou. Ahilou le jouseina hinkho iman nalai u ham? Lhagao mang man dinga ibola ikon lou ham? Lhagao mangthah ding ho ibola ilungset thei lou, ingailut thei lou ham? Imuchen pouve, Bible ipom pouve tina ahi. Hijeh chun tuni hin ngaito hitin, i nam pumpin Pathen hi, Pathen hing hatchungnung ahi hi geldoh utin, hejing utin, tahsan taute, sopite ho, i vangset behseh diu ahi. Taona khat na mang utin, taona item kan gonna hin, akhatna, i nam pumpiuvin Pathen dihtah i hetchet uva, i hou theina diuva i tao diu ahi tunia hi na. Pathen i hetchen pouve. Pathen thu jong i sei, adihtah i sei thei pouvin ahi. Pathen thu jong hi tuna i kihilkhel gam tauvin ahi. Atah hilou alhem in i kibol gam tauvin ahi. Thutah louvin i kilhem chavai uvin, tunin tahsan jong i kikop uvin, pastor pa tahsan jong chu member hon kikoppi uvin, ahivanga achonnau phat lou jeh in alut tapouve ti Rom bung 10na a kimu kha ahitai. Amahon tahsa a kiengbol a, tunia amaho kihambol ahivangin, Pathen chonphatna neilou jeh uvin, Pathen chonphatna alut tapouve ti chu. Rom bung 10 chang 1, chang 2, chang 3 a chun sim leu chu. Amaho a kona phudoh ding agot jeh uvin Pathen chonphatna hetapouve ti chu. Lut jong alut lou diu ahi ti chu. Tuna emotional ham, ahilou le, ipi ham kivaipohna dan maimai a houbung che hita jeh uva chu, tunia hi, Pathen dihtah i hetchet theilou tah jeh uva hi, Pathen eivil nau hi muchen theilou ahin, hijeh chun Pathen hi i hetchen uva, ahouten lhagao le thutah a hou ding mong ahi ti pa hi, i nam pumpin het thei diuva i tao diu ahi. Anina, i nam pumpiuvin Pathen kouna i hetsoh kei diu hi Pathen in adei ahi. Tengle vangbohna i chan diu jong atup aman akoisa um ahi. Akhutia le Pathen o i jah soh kei tengle i nam u dam ding ahi. Ahinla tahsan ho jal a chu Pathen in eivil jing diu ahi nai. Hijongle tuna i bonchauva vangbohna chu ngaicha ahi. Koimacha i kivetda pouve. Hijeh chun tunia hi vangbohna pethei pa bel u hitin, ama hi a-o i het uva, ama mi hi thei diuva, i nam pumpi dinga i tao diu ahi. Hiche teni ding chun, Pathen dihtah hetchen uva i hou thei diu, aban le a-o a i hung vil pau muchen thei dingin, i nam pumpiu kingailutna um thei dingin tao u hitin, achaina chu keiman hin nei tang kate, taona nei taute. Hallelujah, amen. Hallelujah. Nangma dan sin, nangma thilbol theina, nangma ngailutna kitah, Pakai Pathen kahi. O, ngailutna, Pathen thilbol dingin, van lana, vang a kana, Nangma hung kilah nahi, hechen thei nahi. O, jong le Pa, nei ngailu jing nalai. Ibang loma lungsetna le ngailutna. O Pakai Pathen, nangin eiumpi ho. Aloupi e Pakai. Hiche nakoma kipa thu kasei. Vahchoi dia lom nangma nahi. Thangvah dia lom nangma nahi. Nakiden jeh koiham Pakai asei jou dinga. Nakiden jeh naloupi dan koiham ahethem jou dinga. Pakai. Nei ngailutna ho hi o aloupi e Pakai. Nei ngailutna ho hi asun ajan a Pakai nei vilna ho hi. Vahchoi chimlou, thangvah chimlou, Pakai choi atna chimlou dinga. Pakai nangin nei hung vil oi. Hinla kanam mite hon kahethem poi. Nangma douna in kachonse uvin. Naloupina ho kamudoh tapouvin. Nangma nei vilnau jong notthah uvin kakoi tauvin. Keiho kichehsahna in Pakai kavaihom uvin. Nadounan kachonse uve Pa. Itichan hahsatna ho hi kathoh jing nalai diu ham. Chonse nam kahiuve Pa. Nei ngaidam un. Hijongle kachonsetnau sanga chungnung joh a nei ngailut jeh un namin kathangvah uve. Hibang loma ngailutna kidang. Twikhanglen bang lungset nei, twilet banga khotona nasem ho nasem hilou ham Pa. Calvary ngailutna chun o kanam u hi. Nei hung vil uvin lang Pakai nangma hechen lou ho, na-o ja lou hon jong ja hen tia nakoma katao uve. Loupina jouse nangma changin. Nazareth Jesu minin katao nahi. Amen. Hallelujah. Tuin, Hatboi in Pathen vahchoi la khat hung san tin, second session a jou le ana lut le hon phante. Hello, hello. Hinkho lamlhung ti la chun sang. Hinkho lamlhung ijotna diu, mol le lhang sangin gam le phaicham. Suh le kol bang itanna diu, leng le lal banga nopna jong um ding. Anom ding dingin Nop le na bang um jing, hingin kigel hih in, genthei jingin kigel hih in, nop le na kol in, nang dinmun, insung dinmun, nang dinmun bep pha kit o. Neh le don, sum le pai jeh in boipoi hite o, kivai gei khante. Jesu hi kisan loi utin, gam le nam tin jong machal jing ute. Anom jing tin kigel hih in, genthei jingin kigel hih in, nop le na kol in lhumsah hih in, nang dinmun, insung dinmun, nang dinmun bep pha kit o. Genthei jing din kigel hih in, nop le na kol in lhumsah hih in, nang dinmun, insung dinmun bep pha kit o. Hallelujah. Tujingkah chu kijil thu ahin, ana hethem utin. Chule hi, tulai a inam dinmun toh kitoh a kisemphatna ding, insung le gam le nam semphatna ding lah ahin. Tujingkah chung kijil tract ahin hol thu ahin, ana kihethem ute. Hichu Pathen jana, Pathen vahchoina ahin sah ahin, kipapi uvin, Pathen in phatthei boh hen lang, Hatboi. Lungneo lou ding. Bible mun khat na simdoh kit ing katin, chujou teng le item khat ni che diu ahin. Chena ding ahin, Second Kings bung 20 chang 1 kan sim ding ahi. Hiche lai hin Hezekiah hi hanat in anan, athi pai ding ahitai. Hichun Amoz chapa Isai themgaopa chu ahenga ahungin, ajah a ahung seitai. Pakai hin hitin aseiye, na insung mite kisemtup tan, ajeh chu nangma damdoh louva nathi den teitei ding ahitai, tin aseiye, ahung ti. Pathen in athu isim u ibonchauva din phatthei boh tahen. Bible kan simna hin, na insung mite kisemtup tan, ti ahi. Hilai a hin, ivet a le Hezekiah hi hanat in anan, thi pai ding ahitai, ti hi. Amoz chapa Isai themgao hi ahangsan in, tulai in Pathen thusei hon mi kiphoh ngam lou, leng ho jong kiphoh ngam lou, nang suphare, suphare, loina phare ti ahi. Reverend Chungthang in kana sei kha tan, mi ho nang naphapoi natia, nang phatare natia le, min thusei a nanung kou lou ding ahi. Nang phare, ei suphare, loina phare natia le, mi hon nakou kou ding ahi ti. Inla kisei thei lou. Hichun tulai a ivet a le, hitobang a hangsan, vetsahna John Baptist jong chu Herodias, tunia vetang Herod in amatsah a John Baptist songkul a khum chu, alol atan chu ipi a hangsan tah a thu asei chu la. Hilou ong. Nangin mi ji nalah peh a ji a nanei adih poi, atia aphoh le, hiche chu, tunia John Baptist chu agamatsah a songkul a, ahena alol atan chu. Hia chu Pakai Jesu ahung a chu, tunia ivet a le, Songkul a alut laiya chu Pakai Jesu thu natoh ho le athusei ho ajah a, thil kidang abol ho ajah a hi, ahung dinga kanga diu chu nang nahi tam tia agadohsah chu John Baptist aseijui ho sol. Tunin mitchon kho mu tai, kipana thupha, muntina mithi kaithou um tai, hiche chu gaseipeh uvin John Baptist atipeh chu Jesun na, alhamun in ahi. Tunin jong ven, inga jing u, ahilouleh ipau Pathen ama hi, tunia ihung vil pau hi, tunia lunghem tamtah ingana, inga ji vang uva, kinga jou talou. Ahilouleh, Pakai hung loi in, tia ikou teng jongle, ipi ti ding ham, kiphatlamna jat chom chom, ahilou khat ahi doh ti ho bang. Jat chom chom confuse ibol, ihi jiuva, Pathen hi ahina banga kivahchoi theilou tamtah hi namsung le imihina a um jin ahi. Hijongle Isai themgaovin Hezekiah koma hi ipi asei em tile, nadamdoh talou ding, nathi den ding ahi, na insung semtup tan ati. Angaito ahile, hiche laiya mi dammo laitah a nathi den ding, nadam talou ding ahi kiti chu thil nom hilou ding. Hijongle tunin Hezekiah hi tua akisih in banglam angan, Pakai, kahinkho hi nanga dinga ichan geiya tomngai kana soh a, nanga dinga pan kana lah a ham? Hijeh chun tunin kahinkho hi neigel khoh pen tia taona mitlhi longa akah laiyin, Pathen in Isai themgao Amos chapa chu lhungkim laiya jong pot nailouvin, kami Israel, Judah te lengpa, ama kamipa khu, lengchapa khu, ataona mitlhi lon, akana o kajatai, chen lang gaseipeh in. Tunia hi, ahinkho hi ni thum joule, kum 15, ni thum joule Pakai houin kaiya che ding ahi. Akum jong hi kum 15 ahinkho kajop be peh ding ahitai, ati e. Hallelujah. Ahin, kum 15 ahung damin, ahinla, a insung, gamsung, houna tampi tong henlang, lenggam chu sudih henlang, ahilouleh, hou le beh ho tampi sudih henlang, doiphung, aiphung tamtah sumang henlang, Pakai houna, houin tungdoh jongle, tunin ven, a insung hi ana vetkol lou hi maithei ahi, sopite ho. Na insung semtup tan. Hiche a proof na chu hin sei inge kate. Ama chapa chu Manasseh ahi. Manasseh chun apa khela lengvai ahin poh chun, tunin vet na le, achapa Manasseh achapa in akithoi in ahi. Achapa athat in ahi. Agou vamin doi houna ana mang in ahi. Akhutia le achapa jeng jong chu, tuna Pathen lunglhaina a, a insung semtupna dinga hi pan lah lou hinte ti hi a proof na akimun ahi. Tunin jong veuvin, sopite ho, hilai a ikikhom khom nauve, ahivangin, tunin na insung semtup lou atam in ahi. Ka insung semtup lou atam in ahi. Tunin namsung semtup lou atam in ahi. Akhutia le, tuna muchi the pan, muchi the a le, phat chomkhat jouvin, mun khat lentah na ongin, ipi jeh a chulai chu muchi keh lou ham tia le, adinna mun chu muchi ana the kha lou ahi ti. Tuna platform a thu tampi sei laiya, ichate jong jukham sava ana um thei ahi, tunin sopite ho. Insung sem lou tama tam inam ahilou igam a hi. Tampi hi tunin insung semtup dingin Pathen in eikou uvin ahi. Tu chunga hung lona jong hi insung semtup dinga akou ahi. Akhutia le, tunia Hezekiah hin insung agelkhoh lou tina ahi chu. Hia, hiche phat chun, veuvin, Babylon lengpa in ipi ana bol a. Adammo thu hi Babylon lengpan ana jatan, palai ho ahin solin, Hezekiah vil dingin ahungin, thil mantam tah jong ana pohsah in ahile, hia chun ama hin, amelmate ho, ahilouleh ama dou ho ahi lam helouva, a insunga, indan sungnunga, Israel te, ahilouleh Judah te thilkeu ho, amanchah ho, aleng panmuna, ahilouleh thilkeu ho jouse hi, tuna palai ho avetsah soh kei tan. Hia chun Isai themgao, Amos chapa ache kit in, tuna Babylon palai ho hi, na insunga thil ho jouse hi, amu soh hitam tile, kavetsah lou khatcha aum tapoi. Tunia hiche na melmapa, Tuna, na insunga thil jouse thil kihou na vetsah soh banga hi, phat khat nikho khat teng le Babylon gam a, tunan nang le na insung mite ho jouse soh a na kitol diu ahitai, atipeh. Vangset um lheh jing. Tuna hi eihon jong melma inei uvin ahi. Na melma toh compromise nahi a, na kichem a ahile tuna phat khat teng le na insunga chu nang that thei a hung pang ding ahi. Tunin jong i society uva, ahilou le i nam pumpi a hin, i melmate ho, tunin ve hitin i kidoupi ho, ahilou le eiho that gam dinga, nini kah a suhmang jeng dinga eigo ho, amaho toh kiloikhom a, athil nei ho neikhom a, ama toh kiloikhom, melma toh, tunia kichem tamtah um nahi, i lah uva, i society a, i nam pumpi a hin. Hiche jeh a hi boi ihiuvin ahi. Tunin na melma chu tunia Pathen jal a, lhagao lama iti teng le na melma chu agilkel le, an neh sah in lang, adang achah le tui donsah ati nai. Tunin ngaidam in na melma chu ati nai. Tuna na that ding pa, tuna na melma Satan chu nangin an na neh khompi a le iti phat dam na. Na insung semtup tan, tunin sopite ho. Insung semtup ding tam e. Insung semtupna dinga, ahi teng le hin, nangma na kisemtup masat ngai chu. Tuna nang kisemtup masa louva, tuna hi keiman, insung semtup ding kagon a le thei lou ding. Nang nahina pa chu phatah a na kivetchen a, assurance of salvation, huhhingna nanei masatna, chujou teng le na insung chu aban bana, houbung abana, gamsung abana, society hung hi ding ahi. Hichun amasapen tah hi, tuna kisemphatna ding ahin, amasa eima kisemphat angai e. Anina na insung semphat angai in, athumna houbung, aning kasei pong kate, houbung semphatna ding ahin, tunin angai in ahi. Abana gamsung sempha u hite, abana organization sunga jong, i organization sung chu, nam sepai hon jong organization sung chu akisemphat angai in, akisemtup angai in. Abana CSO hon jong, Kuki Inpi in jong, tunia hi ama society sung chu asem ngai in. Ahilou le KSO hon jong amaho, philanthropic organization hon jong abona ama ama akisemphat ngai chu la. Gal neite hiu chu la. Ale kimel, ikimaitopi diu melma hi alen alen ahi. Tahsa le lhagao a tuna hi gal bol ding ihi jeh uva chu. Tuna tahsa na that thei melma ho jong chu tunia hi na kichempi got na le, tunin aphat louva na kichempi a le, na thi ding ahi phat khat teng. Hichun tunin gal do ding ho, tunia hi Pathen lama hahpan a ipan diu, eisempa Pathen, idinga gal joupa, tuna melma ho that gam thei, chuteng le ama eihuhdoh thei, thina a kona eisochat sah thei, chuteng le aman thahatna eipe thei pa hi, na bel louva, ibel louva le, tunia hi, melmate na bel a le, nang dinga, tunia hi phat khat teng le, na hinkho beina hung hi ding. Tahsa le lhagao a jong tuni hin, agoma gal do ding ihiuvin ahi. Akhuti a le, kisemphatna dinga hi ipi ipi ngai ham. Taona ngai e, ahilou le Bible sim jing ngai e, lhagao lam thudol a, mi ho ngailutna ngai e, ken kavet ji chu sopite ho. Ache le vale society ahilou le bazar lunga um ho jong khu, ama hi huhhing aneina de o, apengthahna de o, ama hi thi thei hin, kei jong thi thei kahin ti hi kagel pha chu. Ahilou le tunia lampi ana sem ho jong khu, o, ijat ham khat thi ta chu la, gal sunga hi na. Lampi sem ding um talou pi chu, o, ijat ham khat hi. Tua jong um nalai u khu na. Hiche khu sum 10, 20 pe sang Pathen thu hil chu pha chu na. Hello ha. Ahile houbung hon jong ihil ngai chu la. Koi houbung ham. Hichun tunin ngaito hitin, houbung sung semphat angai in, gamsung semphat angai in, organization semphat angai in, CSO sung semphat angai in, abana hitobang semphatna ngai ho hi, tunia hi, o, nampi kisemphatna dinga hi, hilai mun a hin, Pathen in eikou uvin ahi. Pathen in hung uvin, kangailutna kouna o hi hung jauvin, hung ngailutna hung kilah uvin, lhagao mang namat theina ding uvin, ahilou le, kingailutna nanei uva, nakipumkhat uva, chuteng le, Tunia lhagao mang khohsahna nanei thei diuvin, hung uvin lang hung taokhom uve tile, tunia kinom lou. Hou lamkai ho amasapen a, adapen a pang. Ngailut e tiu jongle adapen a pang tina ahi chu. Eingailu pan eikouva kiche nom lou chu, melma pan akou le che ding tina ahi chu. Thutah ahe thei tapouvin. Tunia isai themgao in asei banga, avom akang hisah a, asan, ahiloule ipi ham, muthim khovah hisah ho, ati banga ahi ding dol a thil jouse hi um thei talou. I society u kitona um talou. Ahiloule ibol u jongle achom achom a groupism, ahiloule party party a kikhan a, semphat ding kigolou, semset ding ngan sen. Akhuti ahile tunia hi, na insung semtoh tan ti mopohna ikihet lou tina ahi. Hichun duty ipeh u chu Pathen in assignment, ahiloule a purpose a kon um ahi. Hia chu katundoh ding nahitah jeh uvin nangho kisempha uvin ati. Hia chu tunia, ajo a kasei ma banga, tuna Pathen in eikouva, a-o ijat teng ule hin, ikisemphat teng ule hin, Pathen in vangbohna tampi eipeh diu ahi jeh a chu, tunia hi Pathen vangbohna hi ihet them uva, chuteng le ikou uva, ikisemphat diu hi Pathen in adei lhon ahi. Eideisah u ahi. Jan hin, loite ho toh mun khat a katou khom uvin. Pathen thu hi tahtah i society u thu ahi. Kasei uvin ahile, a solution ding um thei lou. Hilang isei le, hilang vat, hilang isei le, hilang vat. Tahsa thu isei jongle, avat ngen, avat ngen na, suhtoh ding tam behseh. Ahile, ahilai a kasei u le, pungkal li katou vang uva seilhah umlou. Solution ding um thei lou. Hijongle, akhatna chu Pathen ahi teng le vang, in amu kitungdoh ding. Hallelujah. Ipi bol jongle hon, tunia hi, Pathen in eikou nau hi, tuna hi, sehgimna pa hi, ihet them uva, accept ibol teng ule hin, tuna idam diu ahi ti, tunin seidoh nom uvin ahi. Vangbohna ichan nom uva, Pathen in eivil nau, tunia hi hamphatna kapeh diu ahi ti pa, akitepna hi, amolso theina ngai hi, eihon duty inei u ahi. Semphat ding inam sunga tamtah um, insunga jong tamtah um, houbunga jong tamtah um a. Chuteng le society a jong tamtah um ahi, sopite ho. Hihen kipan utin, koi ngansi diu ham? Tunin eiho atahsan ho, online a pang ho hen lang, chuteng le nunga hin ve ding ho hen lang, hilai kihin follow jing ahilou le, ahita kiloikhom jing ho hin, eiho beh in, tunia hi, inam semphatna dinga ipan hi, tanglouva Pakai o ijah jing uva ahile, tuni hin, inam u hi phat khat teng le, Pathen in eitundoh thotho ding ahi ti hi, kisonglal pou te, sopite ho. Hichu Pathen promise ahilou, Pathen kitepna ahi. Tuna eiho chunga Pathen alung ahi, lhai e, ahivangin atahsan lou ho chunga alunglhai poi. Na. Akhuti ahile avat chu ipi ham tile hon, taona hapan a ipan uva hilai a hi, tanglouva Pakai na itoh uva, pang jing dinga hi pan ilah diu pa hi, tunia aman kisemphatna dinga adei pen ahi. Pathen loupina ding itile, loupi sa ahin. Pu PS in, loupina ding mong mong a janom ahin. Ama hi, aloupi sa ahi, Pathen kan vahchoi ve ti di dan. Pathen vahchoina dingin gasei inge katin. Kei jong hi, tun neokhat gasei inge katin. Ipi ati ahile tunia hilai a kadin thei ham? Kei kiphatsei kahipon. Lakh 1 chunglang kaloi hon alo ahitan. Ahivanga ibola hichu kan dalhah a, genthei tah a hinkho kaman ham? Pathen na katoh ham? Pathen hatchungnung kakineppi e. Hallelujah. Ipi jeh in, ka service kangan, Pathen na katong, 94 a pat in Pathen na akham kham in voluntary ngan in katong in. Koiman sponsor eibol, kalah le eibol jongle, hichu asot pon. Hijongle, keima le keiman katong in, katam in, ahilou kachen, kabol jing in, hia chu mitheng pol jong, ten ponbuh semin, ama le aman na atongin. Hijeh chun tohthei khamkham in tichun, ahung kiche, ahung kichen, akiche, akichen Pathen tahsan. Ama kin ibol ahile, Pathen in eikin abol ding ahi ti ka principle, kakingaina ahi. Ahile tichun chapang ho lekha sim lai ding tah a, 93, 24 July a ka service, voluntary kan la Pathen natongna commitment kan nei chun, mihon angol tave, ka officer hon, ahilou le ka tohkhompi hon, chapang cha hi ja, ibola service na ngah dem, chapang ho lekha sim ding boi lou dem, Pathen in hin kingaito nante, katin. Hijeh chun, July 24 a chun, final kan kisei in, Churachandpur langa kahung tai. National Hydro Corporation a katoh ahi. Hijongle Pathen in, kaloi kagol hon building akichon, phailei akichon, anop le Delhi, Mumbai, Kolkata langa chate akoi uvin. Lekha asim sang ken high school dung pouva kakoi len. Ahinla Pathen in kidang tah in high school chai jongle, tunin private a ati chun aban ahung che uvin. Graduate hi mi li langin achai in, mi nga langin. Khat chu ahile achai jou tapon. Hijongle tunin ama ama lampi cheh a ache uvin. Ama ama lampi cheh a akipei uvin. Ahile Pathen in neh le chah a lungdong dingin Pathen eikoi tapouve. Hallelujah. Akhuti le Pathen hi mun um ahi dan chu kilang ta chu le na. Akhuti le tunia hi Pathen in ama naitoh a la eikin chu aman abol e ti chu dih ta chu le na. Hallelujah. Hia chu kalungdong lou. Hia chu convention ham association in lo eipeh lou vanga che che jeng kei chu na. Hilou vo. Akoiman eipeh hijongle neh pou le pha chu le na. Koi sum la kidei lou ja. Ahivanga chu sum chu koi adei lou um ding ham na. Pu Thanghem in, Molnom, Pu Thanghem in, mi jouse hi, ache lele hon, sum, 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 tava lele hi ve. Koi sum dei lou um ding ham hijongle. Alam lou a sum kadei pon. Building kisa jouse jong kakipapi pon. Gari kicha jouse jong kakipapi lou ahi kei vang chu. Ipi jeh in, ahung konna di, adihna dem ti ho kaha khol chu kate. Koiman eingansei jong hilou. Lighthouse maiya akilhonpi pa kei cycle a kalhai in, genthei tah in Pathen na katong in. Ahile hichea chu ipi ti tam tile, Evangelist pu, silanga building kiso khu, nasa thei na ena, atin. Ibola, not cha nam katile, kinei le kati chu, ati. Ot cha hi be o, nang sum jong pang mai thei hi, kati. Khuti o, ata. Na department a, ahilou le, development fund nang dinga hung khat chu langa khu daivat ni mai thei, building asa u mai thei, nang share pang de kati le. Khuti le vang kipa thei pon a, ati. Di chu le na. Amin ama living standard dungjuia lo pe chu le gazetted officer ho jong na. Avala crore crore la in sah na ding thu um hi. Vana hung khel lha lou le. Hia chu sei sei leu hen, alunghang jong um un tin. Ipi jong le society semphat dia tam e tina kasei hi. Hichu kisu diu tin, neh le chah, gu le da la, ahilou le corruption, jat chom chom ho hi, lenggam hung lhun teng le chu abei lou ahile, tuni nom deh ponte. I sopi uvin, vangam jong amaho um ahile, nom deh ponte ti khat aum in na. Hichun tunia hi kisutheng lou ahile Pathen i lah uva vaihom thei hi ve ta o. Tun jong gam hi mu leu hen, ama ama department ama ama chang jou ding ta chu me. Vetsahna dinga athanei ho hi aboncha surrender bol masat lou ahile, pu se peon cha jong kichang man hi inte. Ahivanga chu GMFDI dinga kinep khat um na chu. Ipi jongle Pathen hi bel phot phot u tin, kisudih u tin, tunia hi insung cheh u, i nam u i sudih leu hen, Pathen in vangbohna eipeh diu hi, i kinepnau hi chu chu i future u hi. Tunia Pathen na tongkhom jing dingin, thahat tah a pang jing dingin, taona mei ti kong jing dingin, tunia hangsan tah a pang jing dingin Pathen in ibonchan phatthei boh hen. Taona nei taute, achaina dingin. Item in sei ing katin, tunin Pu PSA in, Pathen mipan, taona chaina hin nei hen lang, chuchu phat chaina diu hin tin. Inam pumpiuvin, eima insung le society ho hi, imopohna ho jouse hi semphat ahi thei diuvin tao hite na. Chuteng le, Pathen in, ama a-o a eivil theinau, lhacha, Pathen in kidang tah a, hilai muna eilhenpi ho hi, amaho um hile Pathen vilna ihi theilou diu chu na. Hia hi kipa thu sei u tin. Hilai sung mong mong a natong ho, lhacha Pathen in atun ho, mipi ho jouse jong kitaopi u tin na. Achaina a, nam boina ho hi, veute, sopite ho, imasang uva bing e, mu athim in ahi. Ipi to ding u kisei thei poi. Hijongle tunin hatchungnung Pathen eiho taona jal a, hiche gal le tol jong atuh tang thei ahi jeh in Pathen thangvah u hite na. Hatchungnung Pathen in eihung vil kit diu jong hi, ama program ahi ahile chun, anop phat phat a eihung vil diu sei jeng u hite. Eihon by force ibol thei pouve na. Pathen tohgon ipi um ham tia kihe thei poi. Pakai nangma thu thu hi, Maranatha, Pakai hung loi in vang chu ka ngaicha ve tiu tin na. Hijongle nangma thu thu hi hen. Tin Pathen koma tao u hite. Ibonchauvin taona nei u tin Pu PSA in achaina nei ding tunia phat chaina ding ahitai. Tao pan tao te. Hallelujah, amen, hallelujah. Pa, nang ka thangvah uve. Nang ka vahchoi uve. Ajeh chu nangin eipe uva, phatna nangman eipe uva, damna nangman eipe uva. Akidang in aloupi Pakai, alhagao theng ka ngai uve. Nang louvin ima ka bol thei pouve. Nang ka vahchoi uve Pakai. O, Lhagao Theng in nangma min, nangma min hung sing a ka min hung sing. Tahsa le lhagao a nangma min hung sing. O, keima insung cheh. Keima nam le chate nol ka na Jesu nang ka kit. O, Pakai ka mopohna ho jouse. Lhasam sangpen a tou hepa. Seraphim te na vahchoi, vahchoi, atheng, atheng, atheng te. O, Gabriel na dinpi jing ka Pathen, nang kan thangvah. Tuni phat in hepa, ka nam u lhulhop ding sa. Ka nam u, chutabanga Meitei ho thachai ding sa pi chu. Nangin ngailutna nei hu. O, hepa Meitei hon, hepa. Meithal meichang tamtah government a kithoa thachai ding tipiu chu hepa, nangin nei huhdoh uvin. Michael vantil a, vantil a nasol a. Nachate muntin a nei huhdoh uva. O, nalungsetna neichan a kinang behseh. Ka kipah uve, hepa nang ka thangvah nahi. Tuni hin hepa ka nam mite lah uva hepa nangma sei ngailou. Nangma tahsan lou atam nalai jin. Naga gal hin nei tildohpi kit tauvin ahi. Achama hung an pon hepa. Alungtah hon. Nangma nahettheina diuva. Kisih a nangma nabel uva, mitlhi puma nangma nabel uva. Nangma tahsanna achan theina diuva nangin nabol kit ahin. Ahinla hepa, nunao chapang ho ding kagel lai le kapon. Ajeh chu chahsat ten jong ana ngol, cho ding ima koima chan ape tapouve ti kajauvin. Aban bana Kangpokpi district a hon aboi lheh tauve ti kajauvin. Chule tuni phat na hi Kuki Inpi le UNC jong kihou ding ti kajan hepa. Ipi kasei diu hitam hepa, kamitmo nahou hi. Hoiya kakisop theng diu hitam hepa. Na kona neimel khu louva. Nalungset neichan louva le nachate hi hepa muntina hi sugep dinga um kahi tauve. Lungset in hepa nangma nachate neingailut uva. Chutabanga chu lhagao a kachate tah neikou. Na lhagao a nachate a neisah u ahitah jeh in, kathoh lal val diu jong neipe uvin hepa. Hepa, nangma mi lungsetna kanei. Nangma nachate neihoidam kit uva. Amavang a tahsan theilou lai ho jousen nangma natahsan theina dingin. O Pakai, hi koma GMFDI a hung lhung theilou hon jong online a gamtina nangma tahsan tah a nabel uva, nalungsetna, nahuhhingna chan diu kataovin ahi. O Pakai, tuni nikhoa mi lungset uva evangelist teni ahin, gollhang Nek Robert ahi. Amaho thum tete hepa, nangin ngailutna jal a kanam u neipeu. Nangma thilpeh. Hinla amaho jong agenthei lheh jeng tauve hepa, nangin tahsa tan jong damna pen lang. Lungleng vaiamna ho jouse jong nangin. O gamtina thuthang alungdong jouse naphon jiu ahin jeh ahi. Hahsatna jouse ajah uva, lungkham a jan hah khovah vah hitauvin. Lungset in nangin navanthatna chun hin tom kit in lang. Hin suhhatna, nachate dinga pe ding vat ngailou ka Pathen, nangin neh le chah hen lang, lhagao a tahsa, ijakai a vonna kithopi jing dingin nalungset ngaichan kataovin ahi. Chule nachate hin kalhangai lheh jeng tauvin hepa. Nahung kit ding kangah lal uva ahitai. Ahinla keiho thuthu neipon, kapao theng, vannoi leiset pumpi nang sem ahin. Ahsi ho geiya nang sem ahin. Hibanga vannoi leiset pumpi sempa hi kanam miten itin nahet theilou ham hepa. O Pakai. Amaho het dinga naneo behseh toh kilou jengin hepa, neingaidam uvin lang. Lungsetna mo jouse jong nahil a. Nagamte, hepa, keiho nangho thum sanga lenjo kapeh ding nati pa chu hepa nangman neipe tauvin hepa. Vannoi leiset a jong nangma min loupi tah a kathangvah uva, kavahchoi uva. Neingailutnau le nalhatdamna thu hi vannoi a kaphonjal theina diuvin. Nangin keiho neisudam tauvin tia katao ahi. Tuphat in kainkochauvin nalungsetna, neingailutnau, kakipanau kaphong uvin. Kadei kangai ho kanlhun uvin, chuho jouse chu ilungset pen u ka Pakai Jesu Christa min in neisanpeh un. Hallelujah. Amen. Hallelujah.